Sûnt ferline wike moandei is de nije brede skoalle fan Grou iepen en de memmen meitsje har grutte soargen oer de ferkearssituaasje dêr. Als de hele verkeerssituatie klaar was geweest, dan hadden ze de school moeten openen en niet nu. Dit is gewoon te onveilig, te onoverzichtelijk en dat geldt ook voor Akkrum, idem dito. Veel te gevaarlijk, voor iedereen. De gemeente hat al tasein dat se de ûnfeilige plakken oanpakke sille mei fyts- en sebrapaden, ferkearsbuorden en ferljochting. Mar dêr koene de memmen net op wachtsje. Zaterdag 12 uur, na 12 uur 's nachts hebben wij de potten verf gepakt en de kwasten en het touw en een balk om het in ieder geval toch een beetje netjes aan te leggen. En ja, zodoende is het ontstaan, gewoon door onveiligheid. De plysje hat de beide froulju sneontenacht trappearre. It skildersark is yn beslach naam en nei in ferklearring mochten se wer nei hûs.